Mait Toom, valus 0-1 kaotus, aga võtame sellest mängust kaasa selle, et andsime teist mängu järjest tippsatsile lahingu, seekord oli õnn Flora poolel. Jah, lahing sai antud, aga jalgpallis kahjuks lahingus punkte ei anta, et kuradi kahju, rohkem seda ei räägi. Vägev atmosfäär oli siin Paides, esimest korda ilmselt ka hooaja alguses Kunstmuru staadionil ligi 400 inimest. Oli seda tunda ka, et tohutu toetus oli täna publiku poolt? Ei, seda oli muidugi tunda ja väga hea oli nagu näha ja kuulda, et rahvas on staadionile tulnud, et siin Kunstmurul nad on nii ligidal, et seda on iga sekund kuulda. Sul oli seal üks väike olukord, kõik nii-öelda hoidsid pöialt, et midagi hullu ei oleks, mis seal juhtus? Lõikasin pika palli vahelt, Frank Liivak tuli jalaga minu jala sisse ja kerge kokkupõrge, et ei midagi hullu. Flora sai siin viimastel nädalatel kõva täienduse Konstantin Vassiljevi näol ja täna Kostja siis näitas selle ühe sellise momendi, pani selle palli sinna, et mis seal väravas meil tegemata jäi või oli see lihtsalt niisugune meisterlik sooritus Flora meeskonna poolt? Eks peab videost täpselt üle vaatama, pall oli väga hea, mida tagasi lasi. Tundus, et võib-olla keegi magas jooksu maha, aga hetkel ei oska täpsemalt öelda. Mis meie nüüd sellest mängust kaasa võtame? Nüüd on 2 nädalat aega järgmise kohtumiseni, siin vahepeal tuleb koondise paus. Treeningutes on igatahes head tööd tehtud, tundub, et. Ja ega siit, ütleme, tuleb kaasa võtta see, et teadme, et me suudame kõigiga mängida, mida me teadsime enne hooaega juba. Ja sellega tulebki edasi minna, võtta mäng korraga. Ei ole meie ühestki võistkonnast 100% üle ja ei ole mitte keegi meist ka. Aga lepime kokku, järgmine kord jääb võit koju. Järgmine kord jääb võit koju. Okei, aitäh!